Koj tseem ev koj mus muag los? Ua, koj mus muag puag nram paj tawg. Ua, deb pom deb lawm, niam tais no tseem coj cov paj no pais muag. Yuav mus ua paj tawg xwb, lawv yuav coj mus ua cas? Me hov yog, tej niag Suav, mab Suav lawv nyiam yuav yog. Tsis pais os, pais hnyav koj tab kaum koj. Peb mus saib zos Hmoob os. Ua li os. Txoj kev peb tuaj yog txoj no kuj tsis nkos pes tsawg tab sis muaj tej qhov kwj lawm thiab. Puag tim no yog ib co pob kws rau ib co kab tsib puag tim no na. Txog xwb, txhob nyuaj siab li. Nej puas kho siab tej txoj kev pob zeb li no tab sis dej ntws si taug kev ho qhov no, tom no yog kev nyuj puag tom no lawm. Yuav muag ib rab cas mas. Hmoob niag neeg kho siab, ces kho siab los nyob tej toj roob hauv pes no, kho siab zim xwb. Puag tom no peb mus dawm no puag tod, tsis tau txoj kev tim no mus. Puag tim no ob phab no yog roob tsuas xwb. Lawv cab fais fab taug lub kwj ha no tom zos Hmoob lawm. Puag tim tej toj roob no kho siab zim na, hnub no noog quaj quaj tim tej pob tsuas tuaj. No rau tej no, lawv cog tej tsob tej tsob xyov yog dab tsi thiab, tej ntsaum tej ntsaum tej uas dos los yog dab tsi na, puag tim tej kis tsev tim no. Puag tim no. Cov kev no tej tus no nkos nkos na, lawv caij mus tau thiab ces peb tau lug kev mus, tej kev mus no xwb. Puag tom no tuaj, tsis tau noj tshais li hnub no na. Tuaj mus ib tsam tshaib plab yog cas thov Hmoob mov noj cas los. Pob kws puag pem tej ntav toj no, puag tej kis zeb no puag saum no. Hmoob lub neej nco pob kws xwb. Tej Huab Xeeb mas. Ces peb yuav rau tim Hmoob zos, txoj kev no mus tim Hmoob zos nyob kiag tim no lawm sub na. Pom yuav mus tsev dawb dawb nyob tim qhov ploj tim no lawm. Sab laug fab fab no yog Looj Huab Xeeb. Tij laug Huab Xeeb kab no lawm pem. Nroj yog cov no, nroj sawv daws thiab muaj txhuv ntuj thiab nroj tuab ntws xyaw Looj Huab Xeeb pem no. Kho siab zim tej kis tsuas no ua pob kws ua Looj Huab Xeeb puag pem tej no lawm. Pob kws zoo kawg tab sis rau chiv thiab no zoo na. Cov av liab nplaum tsawv xwb, pob kws los zoo, kab tsib los zoo, Looj Huab Xeeb los zoo, qhov no tsis pom leej ua luam yeeb lawm. Kev mus pem zos Hmoob zoo li no, ob tug no tab tom tuaj dhau qhov hav iav lawm. Hnub no yog ib hnub a kaj zoo kawg kiag, tsis tshav ntuj tsis los nag, tab tom tshiab tshiab rau peb mus xwb. Tab tom tuaj txog puag nram no lawm. Kho siab kawg tuaj teb chaws no, tej me nraug kev no muaj hav mos thov, hav suav ntsim, kho siab kawg kwv tij. Nyob kaj siab lug tim no tsis tau los caw moo tim nej lawm os. Koj twb muab tshuaj ntxuav noj los? Hais tias noj no noj lub me. Noj lub loj mas thiaj zoo. Nej Hmoob puas coob nyob no na? Coob thiab los? Ob peb yim Suav. Hmoob xeem dab tsi? Xeem Thoj Ncuab. Nej cov txiv mus ua teb tas pob? Es nej lub tsev lub ntawd ho hoob no, hoob no dab tsi? Qhov ntawm no yog nyob tas yeej no yog loj txev nraud, ua tau loj txev nraud, loj txev nraud. Thaum peb paab pes xau ua tau loj txev nraud, loj txev nraud ua tsi zoo li, nrov nrov dhau, xyoo tshiab tseem nyiam ntau cuam. Maj maj ne ces ua dlaab ua tuag ces ua tsi tau zoo. Nyob pawg lug. Peb txawm ua lub na tsi muaj txaj ua, peb txawm tes thwv tsib txawm cas ua, ces ua ua dlaab ua tuag ces huab nkuaj nyau lawm. Qhov no faib cuab lawm, es muaj ob tug ntxhais tub qua tais lawm taag. Ces txhob txhob tuag yau yau ces txiv nrog peb nyob ces txawm mus txawj ceeb ntau zus li. Tshuav ib tug ntxhais yau yau nrog neb nyob xwb puas yog? Tsis muaj, peb ces txawm peb peb tug laug, ob tug laug tuab neeg hab. Qhov no peb tug ntxhais hlub li muaj ob tug nyuas los thab peb nyob. Nim txawm mus ntau zus lawm tsis thab peb nyob, ces kom peb nyob koob kiam ntawd qhov li. Mus ntau zog nram nroog lawm pob? Tsis tau mus ho tseem nyob tom no kiam. Yog lub xyoo tshiab no txhaj li pib. Xyoo tshiab mas pib. Vaj tse zoo no ces teb chaws no ces kawg zoo li no xwb. Yog tus niam tais no lub tsev, peb mus nkag rau hauv thaij duab seb zoo li cas. Peb li peb pw tom txiv nkauj hnyuv lawm. Tom txiv nkauj hnyuv ces qhuam no ces tsis muaj ib tug nyob tom zuv ces ntxhais ntxhais tub nyiag li. Tub nyiag nyuj no puas yog? Peb ua mov, peb ua hub no li. Ces lub txaj no ib tug ntxhais pw no, ho ob tug niam txiv pw tom tsev nkauj nyuj lawm. Yog rau lawv lub tsev no, muaj ib lub txaj no thiab. Ces nej twb muaj ib lub luv tsav no thiab. No yog Hmoob lub zos. Ntawm no muaj ib tsob txiv duaj tab tom txiv cov quav nas ntsuab ntsuab ntawm no. Ces hauv qab zog hauv kev hauv no, hauv lub kwj deg no muab ua ib co liaj ua nplej. Hmoob nyob rau ob sab, peb tuaj tsev nyob ntsiag twb to, tab sis aub mas tom cuag dab tsi xwb. Peb kuj ntshai thiab ces peb kuj Maj mam mus ncig seb ncig txog pes tsawg yim xwb. Hnub no nug hais tias cov txiv mus teb tas los cas, nws hais tias yog los los nag tsis mus tab sis mus dab tsi lawm, mus ua si lawm sub no. Ces tsis pom cov txiv neej thiab Hmoob teb chaws Suav no tsawg tsawg xwb ces koj mus txog ib yig twg muaj ib ob tug xwb na, tsis pom me nyuam yaus li. Xeem Vwj thiab. Xeem Vwj thiab. Hmoob Dawb thiab. Peb yim li txiv laug nyob pem kws ua Hmoob hu peb ces hu Los Hu Loos. Peb Los Hu Loos peb lub pas ib zos. Yog nkauj Hmoob xeem Vwj los yuav Hmoob Swb los. Ua li neej txoo tuaj nyob pem ko li. Peb nyob sab tid tsis tshua muaj Hmoob Vwj. Xeem Vwj thiab. Xeem Vwj thiab. Hmoob Dawb thiab. Peb yim li txiv laug nyob pem kws ua Hmoob hu peb ces hu Los Hu Loos. Peb Los Hu Loos peb lub pas ib zos. Yog nkauj Hmoob xeem Vwj los yuav Hmoob Swb los. Ua li neej txoo tuaj nyob pem ko li. Peb nyob sab tid tsis tshua muaj Hmoob Vwj. Ua li koj xwm nws lub teb chaws, koj xwm txiv xeem peb lub teb chaws nws los hu twm txeev khuam cim na, nws lub teb peb ces lawv Suav hu na, nws lub teb chaws ces hu ua thawj coj koj, tus thawj coj coj yog tus twg koj, hais nws cov Hmoob tas ces txhij ntag, tus xib hu thawj coj coj peb tsis paub. Hais li, ntxuav ntawd tas ua li koj kab paub. Nws hais koj yog hu peb teb chaws no ne, hu ib tug hu twm txeev hab khuam cim no, nws tas yog. Ua li tus thawj coj coj tuaj nyob tas huv, tab sis peb tias thawj coj ces koj paub yog, peb yeej hu thawj coj no, thiab tus tswv zos no peb hu thawj coj thiab. Hauv nej lub zos no puas muaj ib tug thawj coj? Muaj ib tug thawj coj, muaj tus tswv zos no, muaj ob tug tub yog tswv zos. Tus tswv zos ntawd hu li cas? Peb tus tswv zos no twb yog yim Hmoob Thoj Cub hab, lub npe, lub miv npe hu ua Fwj no, lub nam npe ces yog hu ua Thoj Xyooj Neej. Nws ua hais lus Hmoob Dawb los nws Hmoob Xwb? Hmoob Xwb ntshe peb tsis paub los yog. Pais xauj Hmoob tas no na. Tej puas muab no na los? Tus no heev tsawv lawm, tab sis lawv khi lawm. Los los los, koj liam los. Peb tuaj saib nej, nej cov aub tsis ntshai pas? Aub peb tom tom peb ntshai ntshai aub thiab, peb los saib nej. Nej yog txiv los tsis nyob tas lawm pob? Koj tus txiv lawm mus nyob tsev lawm. No yog ib yim kwv tij Hmoob tus nyuj ntawm no, nws cov zaub nyuj cov no thiab ib tsob qos tsov ntawm no. Ub, qos tsov zoo nkauj kawg, tawg ib co txiv liab liab. Tsob no nej hu li cas? Qos tsov no thiab los? Peb hu qos tsov no thiab. Peb nyob Mem Kuj tuaj. Nej tej zaum nej yeej muaj kwv tij nyob tid thiab. Peb yim tswb cuaj kwv tij yog hu ua Tsav Phiaj no na, nyob pem me Mem Kuj teb chaws tuaj li. Mem Kuj ces dav dav li, ntshe nyob ib qho peb tsis pom nws xwb. No yog ib tug txiv ntxawm lub tsev, ib co paj zoo nkauj kawg tom no. Koj yog xeem Yaj? Tim peb muaj Yaj coob. Tim peb Mem Kuj muaj Yaj coob heev. Koj cov kwv tij Yaj mas coob heev. Wb yuav sawv ncig nej lub tsev no ib pliag saib nej tej no ib pliag. Tsob paj no tshiab heev. Ib nyuag thaij nej lub tsev mus rau peb cov Hmoob saib. Hmoob nyiam nyiam saib cov neeg uas txom txom nyem, thaum ub peb txom txom nyem ib yam no thiab. Peb nyob li nej nyob no thiab. Ces uas neb hoob txaj pw tom no yom? Neb pw tom no. Ces neb ua noj ua haus qhov twg xwb? Peb tuaj pheej ntsib ib co Hmoob pheej nug nug peb hais tias peb puas yog cov ntseeg, peb tias peb tsis yog na no ces tsis paub. Muab tshab nws ncig ntau li, muab tshab nws nyeem ntseeg li. Peb tsis xeeb. Yog mas. Nej hais no ces peb paub mas, peb paub ntau tab sis mas cov peb tuaj lub zos tod ces peb yeej tsis paub li, peb lam teb xwb os, peb tsis paub li os, yog hais dab tsi na. Rov qab, tuaj txog tib pliag xwb, lawv twb rov qab tas ces peb yuav tau rov qab. Txoj kev no peb yuav tau rov qab taug lub kis tsuas lawm pub tod, rov qab mus tsev na, rov qab mus rau pab tawg lawm. Mus ploj pub tod, pub tim no tshuav peb peb yawg, kuv tseem lawv qab no ob yawg txog tom no. Cov no ces twb rov qab pub tom no tas. Qhov no txoj kev no zoo mus kawg. Nrov no tuaj mus saib dej soj, nco pob kws no mus saib dej. Ub, kwj dej nyob ntawm no, dej ntws no, muab cov pob kws no ntaus ib co vau tag ntawm no lawm. Dej los nag dej muab pob kws ntaus vau tas na. Ua nram no, pob kws zoo kawg tab sis cov av no phom phom.